Паян ирхи 9 сехетре Шупашкара хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ чӑваш спортсменӗ Лана Прусакова килсе ҫитрӗ. Чукун ҫул вокзалӗнче ӑна спорт тытӑмӗнчи ҫынсемпе тата тӑванӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Пуйӑс килнине кӗтекен ҫынсем ытти чухнехинчен ытларах пӑлханчӗҫ. Чечек ҫыххисемпе вакун патне васкакан ашшӗпе амӑшӗ савӑнӑҫ куҫҫульне пытармарӗҫ. Инҫетри Кӑнтӑр Корейӑран килнӗ Лана Прусакова тӑван ҫӗр ҫине ҫитнине ӗненмест те тейӗн. Темиҫе кун каялла хӗр Олимпиадӑра слоупстайл енӗпе 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Финал тупӑшӑвне лекейменшӗн кӑштах кӑмӑлсӑр, пӗлтерчӗ ҫамрӑк спортсмен. Немного обидно, что не смогла показать. Хам мӗн пултарнине туллин кӑтартайманшӑн кӳрентӗм паллах. Пысӑк опыт илтӗм. Унта пулса курнӑшӑн савӑнатӑп. Вӑй-хал хушрӑм тесе шутлатӑп. Олимпиадӑра хамӑра тулли праваллӑ спортсменсем пек туйрӑмӑр. Ытти ҫӗршыв атлечӗсем те пирӗнпе хӑйсене йӗркеллӗ тытрӗҫ. Амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хӗрӗ ӑмӑртнине пӑхма ҫемйипех тӑванӗсемпе ирхи 3 сехетре тӑрса ларнӑ. Ҫав тери пӑшӑрханнӑ. Ҫавах та Прусаковсем те, тӑван спорт шкулӗ те Ланӑпа мухтанать. Ҫамрӑк хӗрача питӗ вӑйлӑ хумханчӗ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл нумай та вот пӗр уйӑх калла Кубок мира ҫав, ҫав соревновани, ну, ҫав халӑхсен хушшинче квалификаци вӗкӗртунчӗ. Пӗлетпӗр, вӑл хӗрача пултарать. Вот я думаю, ҫав ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх, пӗтӗк ҫав хумханнипе тепӗр ӗнтӗ мӗн ҫак атмосфера, атмосфера те пирӗн халь Кореяра мӗнле пулчӗ, ҫав япала те пӑртак чӑрмантарчӗ пуль те, ҫавӑнпа ҫавӑн пек вырӑн йышӑнчӗ пуль. Но эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Лана Прусаковӑн вара тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Тепӗр эрнерен спортсмен Швейцарие тӗнче кубокне ӑмӑртма тухса каять. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.